Сывлӑх сунатпӑр сире хаклӑ тӑванӑмӑрсем пурне те ӑшӑ салам. Эфирта юратнӑран пирӗн пата килсе ҫитнӗ ӑшӑ саламлӑ ҫырусемпе паллашар. Пирӗн атте, кукаҫи, асатте Шупашкар районӗнчи Кипечкасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Геннадий Андреевич Павлов ноябрӗн вунпиллӗкмӗшӗнче 85 ҫул тултарчӗ пӗлтереҫҫӗ пирӗн пата килсе ҫитнӗ ҫырура. Пурнӑҫӗ ҫӑмӑл пулман, ашшӗ вӑрҫӑран таврӑнайман, амӑшӗ ӗмӗрлӗхех суранлӑ пулнӑ. Ҫапла Ачаранах ӗҫре пиҫӗхме тивнӗ. Малтан артельте карҫынкка ҫыхнӑ, колхозра, Ишлейри заводра, кайран крановщика вӗренсе тухсан Шупашкарти клен заводра тивӗҫлӗ канӑва тухичченех вӑй хунӑ. Нумай ҫул тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн ӗҫ ветеранӗ ята, нумай хисеп грамотисемпе тав хучӗсене тивӗҫнӗ. Мӑшӑрӗпе аннепе Мария Григорьевнӑпа вӗсем 39 ҫул шӑкӑл-шӑкӑл пӗр-пӗрне ӑнланса пурӑннӑ, Икӗ ывӑлпа пӗр хӗр ҫирӗп ура ҫине тӑратнӑ. Шел, паян уявра савӑнаймасть анне, 23 ҫул каялла вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗчӗ. Паянхи кун та атте пире, ачисене, мӑнукӗсене, кӗҫӗн мӑнукӗсене, тӑванӗсене вӑй ҫитнӗ таран пулӑшса тӑрать. Эпир аттене питӗ юрататпӑр, унпа мухтанатпӑр, унран тӗслӗх илме тӑрӑшатпӑр. Юратнӑран та юратнӑ атте, хаклӑ ҫыннӑмӑр. Эсӗ пурӑннӑ чухне эпир хамӑра ачалӑхри пек туятпӑр. Турра тав тӑватпӑр тата нумай ҫулсем хушши пире савӑнтарса пурӑнма ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр, кӳрентернӗ самантсем пулнӑ пулсан санран каҫару ыйтатпӑр. Ҫапла ӑшшӑн саламлаҫҫӗ ывӑлӗсем, хӗрӗ, кинӗсемпе кӗрӳшӗ, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, мӗнпур тӑванӗсем. Пире аса килетӗн эсӗ, ирпе каҫпа та тӗлӗкре. Атте тесе савса чӗнсессӗн саркайӑкӑн юрлать чӗре. Атте пире сас пани, пехиллени ачам вӗрен, тесе ҫул кӑтартса пыни нихҫан та тухмӗ чӗререн. Атте пире сас пани, пехиллени ачам вӗрен, тесе ҫул кӑтартса пыни нихҫан та тухмӗ чӗререн. Нумай эс хурлӑхне те курнӑ, нуша урапине туртса. Ҫапах ыр кӑмӑлу сан юлнӑ, чуну илемлӗ те таса. Атте пире сас пани, пехиллени ачам вӗрен, тесе ҫул кӑтартса пыни нихҫан та тухмӗ чӗререн. Атте пире сас пани, пехиллени ачам вӗрен, тесе ҫул кӑтартса пыни нихҫан та тухмӗ чӗререн. Атте эс пирӗн ҫутӑ ҫӑлтӑр, хисеплӗ ҫын тӑван килте. Сану та санӑн йӑлтӑр-йӑлтӑр, тавах пуриншӗн те атте. Атте пире сас пани, пехиллени ачам вӗрен, тесе ҫул кӑтартса пыни нихҫан та тухмӗ чӗререн. Атте пире сас пани, пехиллени ачам вӗрен, тесе ҫул кӑтартса пыни нихҫан та тухмӗ чӗререн. Анне пекех чунна ҫывӑх, сана саватпӑр кӑмӑлтан. Аттеҫӗм ӗмӗр пурӑн сывӑ, эпир телее эс пуртан. Атте пире сас пали, пехиллени ачам вӗрен, тесе ҫул кӑтартса пыни нихҫан та тухмӗ чӗререн. Атте пире сас пани, пехиллени ачам вӗрен, тесе ҫул кӑтартса пыни нихҫан та тухмӗ чӗререн. Юратнӑ мӑшӑра, аттене, кукаҫине, хаклӑ тӑванӑмӑра Елчӗк районӗнчи Арланкасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Шупашкар хулинче пурӑнакан Дмитрий Вячеславович Воронцова 70 ҫулхи сумлӑ юбилейпе ӑшшӑн саламлатпӑр. 1952 ҫулхи ноябрӗн вунпиллӗкмӗшӗнче йышлӑ ҫемьере ҫуралнӑ вӑл. Пӗр тӑван ултӑ ывӑлпа пӗр хӗр туслӑ, ӗҫе юратса ҫынна хисеплеме вӗренсе ҫитӗннӗ. Ир тӑлӑха тӑрса юлнӑскерсем пӗчӗклех аслисемпе тан колхоз уй-хирӗнче. заводӗнче вӑй хунӑ. Сакӑр класс пӗтерсен Дмитрий Вячеславович Ҫӗнӗ Шупашкарти техучилищӗре пӗлӳ илнӗ. Ӑна пӗтерсен каччӑна ҫара илнӗ, салтакран таврӑнсан Дмитрий Вячеславович малтан пир-авӑр комбинатӗнче, унтан агрегат заводӗнче тӑрӑшса ӗҫленӗ. Ҫав вӑхӑтрах мал ӗмӗтлӗ каччӑ хӑйӗн пӗлӗвне машиностроительнӑй техникумӑн каҫхи уйрӑмӗнче, унтан Чӑваш патшалӑх университечӗн машиностроительнӑй факультетӗнче туптанӑ. 1979 ҫулта Хыркасси ял хӗрне Светлана Петровнӑна юратса ҫирӗп ҫемье ҫавӑрнӑ. Килӗшӳпе юратура икӗ хӗр ҫуралнӑ. Вӗсене ҫитӗнтерсе аслӑ пӗлӳ парас, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратас тесе ырми-канми тӑрӑшнӑ вӗсем. Халь ӗнтӗ Дмитрий Вячеславович 20 ҫул ытла Газпроект харпӑр хӑй предприятинче вӑй хурать. Пӗтӗм республикипе газ кӗртес ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑшӑн Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ строителӗ хисеплӗ ята тивӗҫнӗ. Аслӑ хӗрӗ Оксана ҫемье предприятийӗнче ашшӗпе пӗрле ӗҫлет. Кӗҫӗнни Ольга патшалӑх банкӗнче тӑрӑшать. Дмитрий Вячеславович калама ҫук ӗҫчен, ырӑ кӑмӑллӑ ҫын. Тӑванӗсемпе яланах тарават, пӗр-пӗрне пулӑшсах тӑраҫҫӗ. Ытарайми мӑшӑрӑм, юратнӑ атте, ҫепӗҫ чунлӑ кукаҫи, хаклӑ тӑванӑмӑр, эпир санпа чӑннипех мухтанатпӑр. Эсӗ пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Пӗр ватӑлмасӑр, пӗр чирлемесӗр, ачасемпе мӑнукусен ырлӑхӗпе киленсе нумай ҫул пурӑнма Турӑ упраса пытӑр, сывлӑхпа вӑй-хӑват патӑр. Пуриншӗн те тав туса ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр сан умра хаклӑ ҫыннӑмӑр теҫҫӗ ӑшшӑн саламласа мӑшӑрӗ, икӗ хӗрӗпе кӗрӗвӗ, икӗ мӑнукӗ, тӑхлачипе хӑти, йышлӑ тӑванӗсем, юлташӗсем. Ах, мӗн чухлӗ чечексем илсе килчӗҫ хӑнасем, Сан ҫуралнӑ кун паян савӑнар пӗрле тӑван. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сан тавра пӗрле тӑрса, вӑйӑри пек савӑнса, миҫе ҫын авкаланать, юрӑ юрлать, таш ташлать. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Эсӗ ҫав тери хитре, пулаттӑм ялан пӗрле. Юратнине палӑртса, ташлар санпа ҫыхса. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Аван-и юратнӑран сирӗн кӑларӑм урлӑ эпир хаклӑ та юратнӑ аннемӗре Патӑрьел районӗнчи Каншел ялӗнче пурӑнакан Нина Тарасовна Ермошкинӑна 75 ҫулхи юбилей ячӗпе чун-чӗререн тухакан ӑшӑ сӑмахсемпе саламласшӑн. Пирӗн анне чӳк уйӑхӗн вунсаккӑрмӗшӗнче Аслӑ Арапуҫ ялӗнче нумай ачаллӑ ҫемьере ҫуралнӑ. Вӗсем вуннӑн пӗр тӑван. Ҫӑмӑл пулман пурнӑҫӗ, ҫамрӑклах тӑлӑха юлнӑ. Пӗве кӗрсен аттепе Каншел ял каччипе Илья Михайлович Ермошкинпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Кун хыҫҫӑн кун иртнӗ, пӗрин хыҫҫӑн тепри эпир пилӗк ача ҫуралнӑ. Шел, атте 22 ҫул каялла пирӗнтен уйрӑлса кайрӗ, ҫӗре кӗчӗ. Пире анне пӗчченех ура ҫине тӑратрӗ, ҫунат пачӗ. Эпир ачисем виҫӗ ывӑлӗпе икӗ хӗрӗ ҫемьеллӗ ӗнтӗ, тӗрлӗ енне саланнӑ. Анне паянхи кун ялта пӗчченех пурӑнать. Картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх усрать, пахча ҫимӗҫ нумай туса илет. Анне мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех ун хыҫҫӑн та колхозра бухгалтерта ӗҫлерӗ. Малтан «Рассвет» пысӑк хуҫалӑхра, каярах вӑл хуҫалӑх салансан малалла хуҫалӑхра. Вӑл шут ӗҫӗнче пӗтӗмӗшле 39 ҫул тӑрӑшнӑ. Эпир аннене юбилей ячӗпе пӗтӗм кӑмӑлтан ырӑ сунса саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, ачисен тата мӑнукӗсен пархатарне курса малалла та пурнӑҫ ҫулӗпе ҫирӗппӗн утма сунатпӑр. Саламлаканӗсем виҫӗ ывӑлӗпе виҫӗ кинӗ, икӗ хӗрӗпе икӗ кӗрӗвӗ, тӑхӑр мӑнукӗ, пӗр кӗҫӗн мӑнукӗ, хӑти-тӑхлачисем, ҫывӑх тӑванӗсем. Анне чи ҫывӑх ҫын ҫак ҫӗр ҫинче. Ӑна пула ҫут тӗнчене килетпӗр. Ача чух сиктерет ҫӗр ҫинче. Унран сӗнӳ ачаш сӑмах кӗтетпӗр. Юрататӑп эп сана, аннеҫӗм. Пурӑн юнашар пире савӑнтарса. Сывлӑх эп сунап сана, аннеҫӗм. Куҫ сан пултӑрччӗ ялан ӑнса. Юрататӑп эп сана, аннеҫӗм. Пурӑн юнашар пире савӑнтарса. Сывлӑх эп сунап сана, аннеҫӗм. Куҫ пулсан пултӑрччӗ ялан ӑнса. Анне ытамӗ ырӑ чыши, Юратӑвне кашни самант туятпӑр. Хӑратаймасть ӑна сивӗ ҫил ташши. Анне ырлӑхӗпе хуллен пуятпӑр. Юрататӑп эп сана, аннеҫӗм. Пурӑн юнашар пире савӑнтарса. Сывлӑх эп сунап сана, аннеҫӗм. Куҫ сан пултӑрччӗ ялан ӑнса. Юрататӑп эп сана, аннеҫӗм. Пурӑн юнашар пире савӑнтарса. Сывлӑх эп сунап сана, аннеҫӗм. Куҫ сан пултӑрччӗ ялан ӑнса. Вӑл ҫупӑрлать пире ӑнланупа. Анне ҫутатакан ҫулпа утатпӑр. Анне кӗтет ялан ҫут тунсӑхпа. Анне сана курма киле васкатпӑр. Юрататӑп эп сана, аннеҫӗм. Пурӑн юнашар пире савӑнтарса. Сывлӑх эп сунап сана, аннеҫӗм. Куҫу сан пултӑрччӗ ялан ӑнса. Юрататӑп эп сана, аннеҫӗм. Пурӑн юнашар пире савӑнтарса. Сывлӑх эп сунап сана, аннеҫӗм. Куҫу сан пултӑрччӗ ялан ӑнса. Эпир юратнӑ та хаклӑ ҫыннӑмӑра Елчӗк районӗнчи Ҫӗнӗ Пӑва ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Анатолий Егорович Рахмина 80 ҫулхи юбилейпе чун-чӗререн саламлатпӑр вулатпӑр черетлӗ ҫырура. Пирӗн атте нумай ачаллӑ ҫемьере ҫуралнӑ. Ашшӗ ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫне хунӑ. Мӗн пӗчӗкренех аслисемпе пӗр тан ӗҫлеме тивнӗ ӑна. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ҫамрӑк ача амӑшӗпе пӗрле тыр вырма та, аки-сухине тума та кайнӑ. Яланах амӑшне май килнӗ таран пулӑшма тӑрӑшнӑ. Ӗҫчен те тарават пирӗн атте, унӑн ӗҫлесе курман ӗҫӗ те ҫук пулӗ. Нумай ҫул колхозра тракторист, комбайнер пулса вӑй хунӑ. Кашни ир ҫил-тӑмана ҫумӑра пӑхмасӑр ӗҫе васканӑ. Ӗҫне кура хисеп хучӗсемпе парнесене тивӗҫлӗ пулнӑ. Ырӑпа та ӑшӑ сӑмахпа ҫеҫ асӑнаҫҫӗ ял халӑхӗ аттене. Ҫитӗнсе ҫитсен ялти хӗрпе Валентина Никандровнӑпа ҫемье ҫавӑрса пилӗк ача ҫуратса ҫитӗнтернӗ. Халӗ вӗсем пурте ҫемьеллӗ, 11 мӑнук та виҫӗ кӗҫӗн мӑнук парнеленӗ аттепе аннене. Пушӑ вӑхӑт пулсан ялан атте-анне патне хӑнана васкатпӑр. Ҫуллахи кун кил картинче ача-пӑча сасси янраса тӑрать. Пӗтӗм мӑнук аттен ӑшӑ кӑмӑлне туйса ун патне туртӑнаҫҫӗ. Юратнӑ аттеҫӗм, ӗмӗрӳ чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм, сывлӑху чӑваш юманӗ пек ҫирӗп, утас ҫулу такӑр пултӑр. Мӑнукусем куҫ тулли телей парнелеччӗр, сӑн-пичӗ яланах савӑнӑҫпа ялкӑштӑр. Ҫак салампа усӑ курса аттен аслӑ мӑнукне Оксанӑна, Женя кӗрӗвне, Ирина кинне ҫуралнӑ кунсемпе саламлатпӑр, телей, юрату, ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Юратса та хисеплесе мӑшӑрӗ ачисем, кӗрӳ кинӗсем, мӑнукӗсем, хӑти-тӑхлӑ ачисем. Сана аттеҫӗм тав туса юрлатӑп эпӗ ҫак юрра. Ӳстернӗ эс пире чунтан савса. Ҫулсем иртеҫ аса килеҫ, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килеҫ, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Атте килне тӑван киле куратӑп эпӗ тӗлӗкре. Час-час килменшӗн эсӗ ан кӳрен. Ҫулсем иртеҫ аса килеҫ, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килеҫ, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Яруҫа алӑкӗ хапхан, атте кӗтет пире ялан. Пире курсан чуну сан ҫемҫелет. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Атте сана юратнине калатӑп-ха ҫине-ҫине. Чи хаклӑ ҫыннӑм эсӗ ман атте. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Хаклӑ тӑватӑмӑрсем, ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе сыв пулашатпӑр. Чипер юлӑр.